Bueno, bienvenido nuevamente al canal ¿de qué? De Maye. De Maye. Pues hoy tienen planeado hacer tenemos pues porque yo voy a participar también unos ¿cómo se llaman? Angelitos. Una fogata. Unos angelitos con ahí que Los angelitos son demonios. ¿Así? ¿Quemaditos? Quemados. Ahumados. ¿Se pueden hacer más temas? ¿Verdad? ¿Así? Así como cuando uno tiene. Este está más quemadito. Es cierto. Yo también. Es que estamos esperando la comida. Entonces nos adelantamos con la nena a quemar unos angelitos. Y vaya, que bien quemados. Yo ya no tengo. O sea, voy a Mira, Kelly. Yo todavía no lo he hecho. ¿Por qué? Vamos a esperar a galletas. Pero, ella sí. Pero ¿y cómo con galleta? Lo queman así, creo que le ponen Ya, ahí. Y bajar como que fuera una hamburguesa. solo les pongo una nata. Yo hasta Yo ahorita. así no los he probado, pero Minor dice. Yo sí siempre no lo he probado así. Y dice que saben buenos. Entonces vamos a. Y yo hasta ahorita que probé uno así quemado, un angelito así, porque yo nunca lo había metido al fuego. No. No, Y a mí no mucho me gusta porque es muy dulce. se deshace, va. Entonces lo como muy poquito. Mm. Ay, no, yo solo cuento, soy para comer, tal vez por eso que estoy toda flacuchenta. Sí, porque hay, ¿ves dónde es la pizza, la hamburguesa, cosas así dulces, los helados? A mí no me gustan. Es Yo cierto. soy igual que mi papi, nomás la comidita y ya. Pero del cuerpo uno así es, porque ya ve Ay, que... no, vos estás llenita. Bueno, con la Maya sí somos delgadas, la Bibi un poquito. No, ella también tiene la misma complexión que ustedes. Sí, Solo La Dairi es la que Ajá, va a tener el cuerpo de mi mamá. mira. Ay, no. Nosotros somos igual a mis tías por parte de mi papi, somos bien delgadas. ¿Cómo se mira la Kelly recién bañada? Entonces que me quité más mi cabello. Le quedó bien cortito, Kelly. Lo que pasa es que lo tenía muy dañado en las puntas. ¿Ves que la otra vez me lo fui a planchar? Ujú. Ah, espérate, estoy llamando May. Vaya. Graba pues. Ahí. ¡Hola! ¿Puedes? Que no se tiemble la mano, ahí está. Ya está Si grabando. no, se va a venir. Ajá, ahí está. Pero ya habían empezado. Ya di la iniciativa. Ya, bueno, entonces ahorita mañana Aquí está May. más leña a la fogata. Abajo Ahorita más, que baby, ahí está. Nomás arda y empezamos. ¿Ya tenemos todo? Ya. Eso era lo que faltaba, nada más las galletas. La galleta salada. Sí, porque esos angelitos son bien dulces, entonces para que le dé un toque así bien rico. Para el mío Y sabe. el agua también. Esto. Ay, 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 ay. Aquí está. Eso ya lo habían hecho, mira cómo están. Mira. Todos Mira mordisqueados. mi bolsón. ¿Vas a quemar volcancitos? Si tengo bastante mía. Ah, sí. Quémalos pues. Anda a quemarlos ahí, ven, la llama. Ay, no, y pues. No, eso. De aquí vamos a tirar uno bajado. Ay. De aquí vamos a hacer una locura. Esto. El volcancito. No, eso no. Díganme, lo vamos a tirar al aire a ver cómo se va. Sí, No, yo voy a. Es que solo tiene uno. Un chiltepito. no, hombre, yo pensaba Le el volcán. encargó a él. Sí, Y se nos olvidó. Pero esto es bomba. Ah, ese sí truena. Tira. Baja para allá. Allá no hay nada. Ay. Pero era duro. Yo digo que sí. Ay. No pensé que solo eso era. Ay, no que solo uno pues. Tiramos uno. Ajá, tírala ahí, ajá. ¡Ya vi! Era duro. Entendiendo. Su corazón de la cielo. Ahora tiramos el volcán al cielo. ¿Tenemos una? El volcán al cielo. Quema un chiltepito pues. Vamos a tu pote. Este es para quemar mi plato. Ya este ya no sirve ninguno. Ya no. Va, baby. ¿Tenemos una? Pero va a ser uno. Quemalo pues, no te vayas a quemar. Ay, yo porque no me aguantan una amiga así. Aquí está Yo voy bien. a prender mi también. Ajá, la No, candela. aquí está bien.
hombre. No, hombre, con esto así bien nice, así se quema. Solo mete la puntita del Aquí chiltepito. agarra aquí, el tizón y ya. Ahí está, ¿eh? La mano. La mano. Ahí está. A ver cómo sale. Ya, ahora sí. ¿Qué humazón? Es que nosotros ya en las vísperas de Navidad. Ay. Si qué días nos quedan. Días ya, pues. ¿Y esto ya? Todos los finalitos es ahí. ¡4 días! 4 días para Navidad, estoy muy emocionada. Es cierto, güey. Fíjate, Bueno. ¿no? Lo acerqué porque en la otra uno se mira así bien blanco. En los 3 pinitos. Cuidado, nena. Mire. Yo va. Ajá. ¿Cómo agarro huevo? Y ahorita vamos a poner la galleta. Ah, ahorita le pone la galleta. No hizo nada el chiltepito. No va. No, chiquitito. Pero despacito no se va a quemar, Sí, ¿no? muy- Y la jaquiota está adentro. Ahorita va a salir. Ay. Ahí va a quebrarla. No. Espérate, me estoy poniendo así. Está bueno. Sí, porque me siento salado. No. Yo lo he probado así. Hasta ahorita que probé uno quemado así. Vayan a ver. Nos sentamos. A mí ya hace falta. Ahí están las. Ahí ya me las traje. Y si tenemos este. Encendeme uno. Venga, pues, hay que hacer uno. Mire, la galleta se lo traen, ¿qué? 4. Ajá. Tenemos unas estrellitas. Sabe tú usted. Ponga, baby. Encendió mucho. Ajá. Ahorita está quemando. Ah, pero despacio, que agarren tu huevo. No. Está rico. Venga, si quiere. Espérame, eso estaba confundiendo mi cabello. Ay, no encendió mucho. Echamos mucha leña. ¿Quiere probar? Cuidado, nena. No lo hagas así porque ahí está la Gaby. ¿Quiere probar no sé? Ya uno. Voy. Y el otro de ahí mismo lo saca. Quema mucho. Vale, entonces el otro solo lo pone así, Mayo. No tiene pero nada de le huevo, tiene solo que- quemar bien. Ajá. No, ahí Ahí le solo- sale, ahí le sale, ahí le sale. ¿Y qué? Ahí se lo muerde. Pero despacio que tú puedes estar caliente. Ajá. Nena, mejor al ratito porque ahí te vas a quemar. No, no, no. Mejor bate, mami. Pero se siente agridulce. No, o sea, no empalaga ni lo dulce ni lo salado. Está bueno. Ajá. Aquí hay más galletas. Está bueno. Sí, está rico. Sí, porque no empalaga ni lo dulce ni lo salado. Nosotros solo lo habíamos aprobado así. Así, sin galletas. Es que una fogata tienen que estar todos ahí alrededor, ¿ves? Sí, pero no sé. Pero quema mucho. Quema mucho, le echamos mucha leña. ¿Ustedes qué es? No es tan dulce ni tan salado, lo normal. Y como aquí tan frío que es. ¿Dónde? Pregúntale a Maya cuando fue una vez a Zaragoza. Eso no era nada. No era nada. Y tenían una fogata Tenían así. fogata así y vale, y aquel frillazo que había, que no calentaba nada. No, está frío. Frillazo. Está bueno, ¿no quieres aprobar vos? Sí. No, yo no la- Está bueno. Está bueno. ¡Estrellitas! Ay. Dale una mano. Aquí solo una tengo, ¿no? Quédeme. Ay, no, hay mucho. Tome. La Kelly. Tía, Vaya. ya tenemos todos. Enseñen. Ay, video. Ese quiere, digo yo, uno más largo. Una foto ahí ve con las estrellitas. Dale una mano. Dale una mano. Se ve como la línea que uno deja. Ahí está. Ahí la puedes sacar en el video porque si la toco. Yo tengo mi Ahí apáguelo. Si no se le va a quemar mucho. Ayer vino mi mamá acá y estábamos haciendo con eso, con las estrellitas. Y le digo yo, me acuerdo cuando le dábamos a la Crisa, ¿te acordás? Para que En un quemara? palo. En un gran palo. Y la Es Nay cierto. puede quemar sola así y ella no podía. ¿Por qué le da miedo? Llevaba
Es que la cielo es bien atrevida. Otra vez fuimos a Chotomil y metiste a aventar. Ah, es cierto. ¿Y eso? ¿Se aplica para eso? Pruébelo, López. Ay, no, me hace una. Gracias. Mira, cómo queman los morteros. Y hace pedazos. Busca un sartén. Y ahí pone el mortero y encima pone el sartén. Y cuando explota eso, el sartén sale volando. Y eso es lo que él hace siempre. Sí. Sabe bueno. No es tan dulce ni... Sabe bueno. Ujú. Se queda ahí. A ver a qué hora se apaga. Ujú, sabe bueno. Con la galleta. Le quita lo dulce. Bueno, Y es galleta salada. ajá. ¿Y esa para ceviche, va? Me da que arde la mano. Usted no puede estar calentando. ¿Ponerla yo acá? ¿Dónde está la llave? No, mejor acá porque ahí ella ya tiene su... Para allá anda su proyecto. Au. Ah, ya veo. Hoy sí la cagamos. Acá no. No muy cerca porque